bikin squishy collection. Dan vlog kali ini kita ditemenin sama makan saudara aku. Dan gak lama-lama, let's get started. Yang pertama aku ada I Love Tips by Safilan. Aku ada ini. Gabungin aja sih itu yang kedua. Yang kedua ada avocado. Avokadonya slow banget. Untuk yang ketiga ada Ada ini. ada kayak Hello Kitty gitu, pokoknya tahu namanya komen di bawah. Dan ada yang keempat ada ini, nggak tahu aku namanya apa, pokoknya ini berat gitu. Yang kelima Ada ini. Banana fresh banana Eric. ini bukan selechi ya, Cak. Sorry guys, ini bukan selechi, ini banana by Eric doang. Dan yang keenam ice cream. Ini hard. Dan yang ketujuh aku ada burger. Aku ada yang Kedelapan Aku ada. medium Ini aku suka padaban. banget, aku suka banget ini soalnya dia. Yang cowok. Yang ke 9 Aku ada slipper. Yang ke 10 ada milk butter. Aku ada slipper. Aku ada Dan yang ke 11 aku ada mango. Yang ke 12 ada Dan aku ada yang kedua. lemon. Yang ke 13 ada buttermelon, butter cheese and watermelon. Yang ke-12. Ini yang ke 13. Next untuk yang ke 14 ada mini squishy. Ini campuran banget. Ini squishy yang mini-mini. Ini ada tart. Ada rabbit, ada cat, ada donut, macaron, pizza biasa kayak gini, ada donut, mini pandaban yang cowok. Aku juga ada sawi. Gen sawi itu starter. Sawi gede banget, udah gitu dia. Wow. Aku nggak tahu ya ini yang keberapa karena tadi Itu lucu udah banget. tadi udah. Oke, aku Ini. dapetin gitu kameranya. Yang ke-18 aku ada ini kayak beruang gitu. Tapi kayak udah copot gitu kepalanya. Jadi ini badannya. Yang ke-20 ada yang 19 ada. Yang 19 kamu. Ada yellow strawberry. Ya, strawberry. Yang ke-20 ada tofu. This is a tofu. Kalau begitu slow, dan kamar. Dan yang ke-21 Aku ada ini. Smile Monster itu homemade, aku buat sendiri. Dan tadi kalau ada suara anak cewek kecil gitu karena ada saudara aku dan ada ini saudaraku cowok, ini yang cowoknya, nih adanya di sini, nih adanya. Dan yang ke-22 yang terakhir yaitu ada yaitu apa sih namanya, croissant. Thanks guys udah nonton video kita yang ini. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye. See you next time video. Dan jangan lupa subscribe channel aku juga ya yang di bawah ini. Dan jangan lupa untuk kalian komen untuk membuat Q&A. Kita butuh komen kalian untuk membuat Q&A yang bagus ya pertanyaannya. Dan kalian jangan lupa komen ke channel aku yang ini. Bye. Tunggu video kita berikutnya. Bye. Jadi kalau kita selalu bikin video berdua karena Salwan sama adiknya rumahnya tuh jauh. Di Kalau kebun pala. iya, kalau Maca rumahnya ada di itu, jauh banget. Ada di Tapi Garut. dia ada di kampung. Tapi dia main ke sini. Karena udah libur sekolah. Ya, aku kasih tahu juga ya alamatnya Salwa itu pokoknya di kebun pala.
kebun pala itu banyak, jadi aku nggak bakal kasih tahu dia di kebun pala mana. Bye. See you next time video. Bye.